Les émois d'une voix, saison 5, épisode 2, Amour, féminin, pluriel. Extrait de Calme-toi fillette de Cora Hayan. La lecture, mes amis, c'est comme la parole d'amour ou comme Dieu le Père, jouissif en diable, charnel d'abord. Christian Bobin, 1951-2022. Écrire pour se délivrer et recharger ses batteries internes, cachées, presque secrètes, totalement secrètes. Écrire pour rejoindre l'aimé, le but que l'on s'est fixé. Écrire pour retrouver le courage d'affronter la réalité. Écrire pour mieux traverser les épreuves. Écrire pour se donner du courage, comme lorsque l'on fredonne un air, seul, dans la nuit, ouverte à tous les dangers. Écrire pour conjurer le mauvais sort et croiser les doigts face à l'improbable avenir. Écrire pour crier en te chuchotant des mots doux tout bas. Écrire, t'écrire. Elle se promenait dans sa vie sans totalement la maîtriser, se laissant guider par d'autres, au gré de son plaisir, jamais pour son déplaisir. Et cela aussi constituait un élément clé de cette personnalité. Volonté farouche de ne pas faire ce qui ne lui plaisait pas vraiment de faire. Volonté farouche de ne pas vouloir se laisser faire. Et pourtant, lâche devant certains. Faible parce qu'ayant accepté de l'être. Comment vivait-elle ailleurs? Cela, nul d'entre nous ne le savait vraiment. Et peut-être personne ne s'en préoccupait véritablement. Moi, peut-être, mais à quoi bon? Elle laissait voir une assurance trop assurée, un dédain quelquefois aussi. Rien ne semblait vraiment l'atteindre, et tout peut-être la toucher. Comment le savoir? Moi, toujours moi. Je donnerais cher pour la voir pleurer, pour la sentir moins cynique et moins arrogante, pour pouvoir la prendre dans mes bras. Mais ceci n'est pas le propos. C'est un miroir qu'il faudrait lui tendre pour qu'elle accepte de s'y confronter, de s'y côtoyer sans faux fuyant, elle, face à elle-même, une bonne fois. Accepter ses excès, ses vices, c'est elle qui parle ici. S'assumer pour pouvoir mieux s'aimer et ne pas trop se laisser influencer par son entourage. Ne plus croire le dernier qui a parlé. Et pourtant elle fait comme s'il était facile de vivre avec soi-même, et pas même de temps à autre douloureux. Car il y a de la douleur enfouie qu'il faudrait également accepter et outrepasser. Il y a de plus un passé dont elle livre ce qu'elle veut bien en livrer. Passé mal digéré, peut-être.
Si je me montre intarissable en vous la décrivant, c'est que, voyez-vous, elle a beaucoup compté pour moi. Voyageuse de ma vie, clandestine passagère d'un coup d'amour mal orchestré, je l'ai gardée dans ma mémoire, tiroir cœur, et je l'ouvre au gré de la fantaisie. Il y renferme toute la douceur de sa peau, tous ses parfums cachés, toute ma douleur tendresse mal gérée. Dans mon souvenir, il n'est pas difficile de l'y prendre par la main et de l'y conduire très loin. Je veux t'inonder de mots, de tous ces mots qui me viennent si bien lorsqu'il s'agit de toi. Je veux rendre les mots si lourds d'amour qu'ils en constitueraient un trésor pour toi. Je veux rendre les mots d'amour si légers qu'ils te permettraient de t'envoler loin, haut, vers des cieux insoupçonnés de toi. Je veux que ces mots te transportent dans un domaine inviolé, dont toi seul tu aurais les clés, dont tu serais seule maîtresse. Écrire pour chasser, expulser toute la noirceur en soi. Je voudrais t'écrire des histoires à dormir debout. Des histoires à dormir debout pour te donner envie de m'écouter avec attention. J'aimerais te les raconter en venant te border dans un lit profond où nous pourrions échanger des confidences sur l'oreiller. Et plus encore. Alors, laisse-moi faire pour une toute petite fois et écoute cette histoire rien que pour toi. Il était une fois, n'est-ce pas ainsi que commencent toutes les belles histoires? Il était une fois une étrange créature qui intriguait et fascinait son entourage. Elle n'avait rien de particulier et pourtant tout en elle était étrange. Son physique ne correspondait pas vraiment à ce que traditionnellement on aurait pu attendre. Elle troublait par le charme indéfinissable d'un sexe mal défini. Sa voix savait se montrer douce et ferme à la fois. Elle la modulait à loisir, suivant les circonstances et toujours à son avantage. Ses yeux, ne pas les aimer aurait été un péché. Des yeux d'un bleu profond, tantôt durs, tantôt remplis d'une complicité qui en disait long, tantôt tellement ailleurs que tout à coup on semblait ne plus exister pour elle, on en devenait transparent. Des yeux si beaux à s'y noyer. Mais c'est sans doute cela, l'amour, le vrai, pas cette parodie d'amour qu'elle se joue quelquefois. C'est sans aucun doute dans l'amour qu'ils doivent livrer tout leur éclat, et comment ne pas espérer les voir briller de cette façon-là, à ces moments-là. À des gestes ou des paroles trop brusques quelquefois, se mêlait une grâce et une finesse insoupçonnées. On ne pouvait ne pas remarquer son sourire, un peu forcé s'il est de circonstance, sourire qui l'illuminait.
mais elle souriait peu, promenant souvent plutôt un air soucieux, buté, un air finalement d'être dérangé dans son jardin secret. Ne pas trop parler, ou parler pour ne rien dire, et être perpétuellement là, sans finalement totalement y être. Sa manière de vous inclure dans son cercle, tout en vous y excluant au même moment. Tu n'es pas toute ma vie. Tu manques pour moi de certitude, j'allais dire de fondation, comme une maison que l'on voudrait belle, stable et durable. Je bâtis avec toi sur du sable. Il en existe de très beaux et éphémères châteaux. Je distille pour l'instant un doux et lent poison à ton intention. Je tisse ma toile et tu as peu de chance d'y échapper. D'y réchapper, ce serait un terme plus approprié. J'ai confiance, pas en toi. J'ai confiance dans le temps qui passe et qui veille pour nous, sur nous. Je t'attends. Tout a failli et rien ne sera. Je déteste la conjugaison lorsqu'elle sanctionne. J'ai fait basculer mon propre équilibre comme dans un état d'urgence, de vie, de désir et d'amour. La règle d'or de tout un chacun, serait de ne pas trop se poser de questions, de ne pas trop réfléchir, de ne pas trop se torturer, pour en fin de compte ne pas trop souffrir. Aimer est souffrant, et de cette souffrance d'aimer peut enfin naître le trop-plein de vie, car je vis bien quand j'aime et que l'on me résiste, quand je désire jusqu'à l'obsession, quand je sais que cette histoire n'est pas vraiment pour moi. Je ne vis fortement que les échecs du cœur, me délectant, je le suppose, des soubresauts de bonheur et malheur. J'aime mes états d'âme en dents de scie, qui me font redouter le pire et qui me font ressentir une forme de jalousie piquante, mordante, proche du désir, à deux doigts du plaisir. C'est ton côté animal qui m'épouvante et m'enchante à la fois.